25, 25. $25 na to, 25. 25. Outside. Doon lang na. Dapat nag-block na rin ako eh. Dapat nag-block na ako. Ay, sorry. Layo. Sorry, Ate Uge. Hey. Ay, in. Pinigil. Kuya, palo ah. Uy! Akin. Bakit sa akin? Ah! Ba kayo ah? Lupit naman nun. Walang gano'n. Pwede. Pwede sa'yo. Game. Tres. Napaga. Babawi naman si Jason eh. Outside. Ayun. Outside. Bumawi. Nice. Nice! Hey! Good pa. Ay, gago! Hindi ako umabot. Akin lang. Idol ba kita? All. Uy, buti na lang. Nice. Good. Hey! Butas. Butas yun ah. Ah! Yun na.
Nice one. Good, good, good. Ay, nice one. Nice one. Nice one. Nalito, nalito. Dos na. Kuya. Wala yan. Sige, sige. Uy! Ingat, ingat! Lasing. Nice! Ay, guys! Ha? Ganito ka, ang bilis mo ah. Katabi ko na eh. Tatlo. Sa'yo, Jason. O, meron! Iyak ka! Oy, check. Huwag mo ba na? Oh! Nice, starstruck ka, Lods. Tatlo. Maintain lang, maintain. Kuya ko. Nice! Hey! Puro highlights ni Jason to ah. Sige. Uy. Lumusot sa atin. Yun! Nice service. Uy, gago. Akin. Ha? Mandang? Kuya, paano ba? Oh, di na makatayo. Ayan na. Kala ko. Papasok na naman eh. Nice. Nice. Hey.
highlights ka na. Pakitaan mo ako dun ah. Baldo. Net, net. Game na. Kala ko ba game. Tatlo. Tayo, Rodel. Nice! Oh! Dalawa na lang. Receive. Kuya Cox. Dos. Kita. Ay, sayang. Kung lumusot yun. Sa'yo, Rodel. Go Kuya Cox. Sige! Yun! Nice. Dulo ka. Ah. Sinalo ko yung ano mo, Lods. Nice! Nice! Masyado ako malapit. Last two. Nice. Baldo. Nice. Pwede na yun. Joy. Good. Pag ganun siya talaga eh, no? Baldo, block ka na! Uy! Bullet! Pero naangat mo yun.
Pasok. Nice. Eh. Lang muna. Hindi, si Baldo. Pasok lang, pasok. Double na ha. Outside. Last two, Baldo. Kuya, double lang. Ha? Double lang. Sige, sige. Uy, sayang. Sayang. Nice! Oh. Nice game. Thank you. Thank you. Dua. Nice.